In
habitazione sancta coron ipso vinis ravi. Deo gratia. Ave Maria Stella. Dei Mater Alma, atque semper Virgo, felix celi porta. Summergitur ave, gravire risore, condanos in pace, modat serenum, solve vincaveris, profer lumen celis, manda nostra pelle, cola contra voce, monstrat serenate, sumat verte preces, vivot nobis status, durides et Virgo singularis, inter omnes mitis, nos culpis cornutos, mites facet castus, vita presta iter para tutum, ut videntes Iesus, semper oremus, sic laus Deo Patris, summo Christo Deus, Spiritui Sancto, Tribus Sodomus. Amen. Digna nemina et gemino sacrata. Gramini virtutem contra oster suos. Exultavi. Domine meum in Domino, et exaltatum est coenum meum, in Deo meo, quia aetat suum, in salud alitum. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus, in Deo salutari meum, quia est excomunicatem mancire suem, ecce in ex orbeatam medicet omnes generationes,
recepit Israel puer recordatus misericordiae sue, sicut locutus exalta Padres nostros, Abraham et semini eius in secula. Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui in corde Beate Mariae Virginis, dignum Spiritus Sancti habitaculum preparasti, concede propitius ut eius de immaculati cordis festivitatem devotamente recolentes, secundum cortume vivere valeamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eius et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Sapientia,
ac nos amare quod precis, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Amen.